fell-asent. Donc, ur ilaq ara ad tt-nettu, d agerruj i nesɛa di taddart, d yis i nerfed iman-nneɣ, yis i refdent tlawin iman-nsent, yis i ɛacent, ɛawnent irgazen-nsent bac refden tiwaculin-nsen, ɛacen dderya-nsen, refden iman-nsen, bnan swa akken s uṭapi-agi i s-iseggmen akk ayen sɛan, ama d ixxamen, ama d dderya, yakk les besoins-nsen yakk s uṭapi-agi yakk i t-xedmen. Argaz, tameṭṭut, afus gar ifassen. Ad rreɣ tajmilt i tidak yemmuten, xas mmutent, later-nsent ur yemmut ara, llant toujours deg wulawen-nneɣ, mazal ad netbeɛ aḍriq-nsent, mazal ad netbeɛ abrid-nsent, ncallah tigi d-ikkren akka ad tebɛent abrid-nsent. Ṭṭamaɛeɣ di Rebbi ad tili la relève de la fête-agi du tapis, ad ẓẓent teqcicin, ad ruḥent ad xedment une formation, ad sɛunt une petite bourse, je lance dagi i les autorités, bac ad xedment une école de formation pour les filles-agi ara iḥefḍen aẓeṭṭa avec une petite bourse, bac ad tent-id-nejbed ad ɣrent, ad xedment en même temps ad ḥefḍent aẓeṭṭa. Soit la bourse-agi i s ad tent-id-nejbed bac ad xedment aẓeṭṭa-agi. Mačči ur t-nettaǧǧa ara ad yeɣli. Aṭapi-agi d aṭapi n lejdud, d aṭapi yesɛan lqima, yesɛan lhiba, d agerruj-nneɣ, d taddart-nneɣ, ad iqqim di taddart-nneɣ, dagi i d-ilul, dagi i yesɛa la carte d'identité-ines, dagi ara yemmet, mi yemmut ad nemmet yid-s. Voilà. Ssalamu ɛlikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azul, Massa Ayt Reḥmun Taseɛdit. Azul fell-ak a ɛeslama-k, sois le bienvenu, Ayt Hicem, village de Taẓerbit n Ayt Hicem. Aẓeṭṭa n Ayt Hicem. Taẓerbit yesɛan awal. Azal, yesɛan awal, yesɛan lqima. Zik, nettat teffeɣ yagi, teffeɣ la nationalité, tura d akken ya tkemmel, zik i teffeɣ. Mačči am zik, aṭas n leqrun-agi i d-nwifa taẓerbit-agi, mačči am tura. Aṭas n leqrun, llant les anciennes, tigi akk yemmuten merra, ẓḍant akk les anciennes. I kemmini, acḥal deg leɛmer-im? Nekkini, 82. 82 ans di leɛmer-iw. 10 février 1940 i luleɣ. Yeɛni nezmer ad d-nini d kemm akk ay d tameqqrant dagi di tulawin n At Hicam i ixeddmen aẓeṭṭa. Non, il y a beaucoup. Nẓeṭṭa, mi llant les anciennes i iɣiben di leɛmer, nexdem la relève fell-asent. Nexdem la relève fell-asent, les anciennes, tid i akka en 1930, en 25, en 27. Nutni i ixeddmen les premières. Nekkni diɣ nexdem la relève fell-asent. Tid i akka, Tigad-nni akk mmutent. Tura mazal ala kemm i d-yeggran deg-sent. Aya, la tid yellan akka, akka yesɛan le même âge, 40, akka, 45 ans. Tura neggran tura akka, di ddwali, neggran di snat i d-nettɣattani. Qbel ad nɛeddi ad tent-id-nwali, amek i d-yebda uẓeṭṭa deg Wat Hicam, kemmini tecfiḍ-d? Nekkini aẓeṭṭa deg At Hicam, asmi d-yebda, asmi nekk qqareɣ di l'école, ufiɣ-t-id yebda deg At Hicam. Nekkini en 48 i kecmeɣ ɣer l'école. Kecmeɣ ɣer 48, ufiɣ-d les anciennes-inna merra ẓeṭṭent, des femmes à domicile, ẓeṭṭent akk deg yexxamen. Nekkini qqareɣ di l'école. Nekkni daɣ asmi tefra akken lgirra, nekkni ur neqqar ara, fermin akk yakk uyad, 63 diɣ nuɣal armi d aẓeṭṭa. Zik, aẓeṭṭa deg Wat Hicam, d acu xeddmen? Xeddmen taberrust neɣ xeddmen tiẓerbiyin? Xeddmen tiẓerbiyin, xeddmen les grosses laines-nni, tikḍifin-nni timeqqranin. Les premiers tiganin akk en 1910, en 1915, xeddment diɣ les grosses laines, i ẓeṭṭent. 1920, ẓeṭṭent akkin akka tiṭapitin-agi. Ẓeṭṭent akka tiẓerbiyin-agi, ẓeṭṭent iɛyawen imeqqranen. D tid iẓeṭṭen ibernyas. Neɣ d tid, La tid iẓeṭṭen, la tid iẓeṭṭen, les premières femmes d'Ayt Hicem ẓeṭṭent ibernyas. Ma nekkni ibernyas ur nessin ara. Nessen kan, nẓeṭṭ kan tiẓerbiyin-agi, nẓeṭṭ iɛyawen-agi blanc. Nekkni tiɛbanin, tiṭapitin i nẓeṭṭ. Tura, tẓeṭṭemt abernus d amellal, tuɣalemt, tẓeṭṭ abernus d amellal, timezwura, les anciennes, tẓeṭṭ abernus d amellal, tẓeṭṭ ixlayen-nni icebḥanen, tẓeṭṭ ixlayen-nni iɛdiyen yesɛan les couleurs, les rayons-nni, imerra. Niweḍ-d ɣer yigad i d-ixeddmen les couleurs. Les couleurs. Amek i tent-txeddmem? Amek i sent-txeddmem ssebɣa? D kunti neɣ ad tt-id-tawimt ssebɣa? Ssebɣa, ttawi zik-nni, nutni i tt-isebɣen deg uxxam, les anciennes. Zik nutni i isebɣen deg uxxam. Ad xedment taḍuṭ, mi ncett akka, yemma ad yels akraren, neɣ ad xedment akk taḍuṭ-nni, ad tezwit, ad truḥ, ad tawi, ad tt-id-tessirdet, Ad tessefsut i merra, ad tpinyi akk, ad tqerdict, ad tpinyi merra, ad tuɣti merra, ad tellem. Ad tpinyi, ad tɛeddi deg uqerdac. Sakin ad tɛeddi deg uqerdac, ad tɛeddi deg umceḍ, ad tuɣal s aqerdac. Ad tezwir s aqerdac, ad tpinyi deg uqerdac, ad tuɣal i tuɣti deg winat, ad teẓḍ akka s yeẓdi, ad telmed. Mi tfuk testulma, sakin ad ruḥet ad tuqemt akka, akkagini d iseɣraǧen, ad tawit, sakin taɣet-d ssbeɣ, xeddmet deg uxxam, les anciens. Nekkni ur nxeddem ara, nekkni nettawi-d tin préparé. Kunti, lameɛna kemmini tleḥqeḍ-d tigad-agi ixeddmen ssbeɣ deg uxxam? Ah, ur t-lḥiqeɣ ara. Leḥqeɣ nekkini tigi d-yettawin kan akka nettaɣ-d les couleurs. Les couleurs zik i d-nettaɣ, asmi d-yella Ɛecman yettawi-yaɣ-d les couleurs. Ɛecman ad t-irḥem Ṛebbi, meqqer. Yettawi-yaɣ-d akka, yettawi-d, netta yettawi-d tikamyunin, ur ɣni ma t-yesɛa, nettaɣ fell-as iseɣraǧen, vert, bleu marine, grenat, blanc cassé. Kul yiwen ayen ay yexdem d taṭapit ad t-id-yawi. Mačči nekkni ma les anciens zik xedment i yiman-nsent. C'est difficile à faire, taḍuṭ tuɛer, ad tqerdcet, ad tt-id-tessirdet, ad tezwit i merra, ad tqerdec, ad tellem, sakin ad wamek agar taẓeṭṭa fell-as. Amek txeddem tmeṭṭut n At Hicam, syagi ad texdem aẓeṭṭa, syagi yella ccɣel deg uxxam, arebbi n dderya? Xaṭer arebbi, ad tṛebbi dderya, ad d-tawi iqeccaḍen, ad tprépare à manger, la cuisine, ad texdem ala ṣṣbeḥ, ad d-tawi iqeccaḍen, ad d-tawi ad teqḍa azemmur, yawan uzemmur, mais wagi c'était un bon métier dans la maison, à côté des enfants-ines. Ur nteffeɣ ara nekkni, xas c'est un bon métier ɣur-neɣ nekkni. Ur nteffeɣ wayek, ad teẓḍ akkagini, ma truḥ dderya ad yakk yak idef, ma tebɣiḍ ad tesweḍ, ad tekkreḍ ad tprépariḍ à manger neɣ ad teǧǧeḍ aẓeṭṭa-nni, ad txedmeḍ, ma tebɣiḍ les heures, ad truḥeḍ ɣer lexyadi, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ iqeccaḍen, ad d-tawiḍ. Nxeddem tout, mačči ḥaca aẓeṭṭa-nni kan i netbeɛ. Bṣeḥ tura ad nuɣal, taḍuṭ tessewjdeḍ-tt-id, ad txedmeḍ aẓeṭṭa. Bac ad tgeḍ aẓeṭṭa, tameṭṭut ur tezmir ad txedem-it weḥd-s. Amek txeddmemt? Aẓeṭṭa trois femmes. Trois femmes i ggan aẓeṭṭa. Yiwet akkagi, yiwet da, tayeḍ dihin ad teṭṭef tisegra, tis tlata tettawi lxiḍ-nni. Ad tettawi lxiḍ-nni, mi ifuk uẓeṭṭa. Nniɣ-as nuqem iɣunam, ṭwal iɣuzu-nni iɣunam, yesɛa akka, akk six bateaux neɣ sept. Yesɛa win akken ifeggagen-nni. Ad tegnuḍ di lqaɛa, ad tsekreḍ iɣunam, ad tjebdeḍ, sakin ad tettiyet, ad t-nessayi, ad t-nɛelleq di trigliwin, tewwiḍ nekkni zik akken neqqar trigliwin, mačči d les métiers zik. Zik d trigliwin n usɣar i nxeddem. D tid i nxeddem d les métiers. Ad ternuḍ tijebbadin. Ad ternuḍ tijebbadin, myac les tendeurs, akka tura zik d tijebbadin i fi njebbed, tura yeɛwam-agi yella kullec, lḥemdullah. Llant les métiers, llant les tendeurs, yella kullec. Mačči am zik. Aẓeṭṭa c'est difficile, ma ur tesɛiḍ ara patience, neɣ ur tesɛiḍ ara akka yeɛqel akka, ad tserseḍ yeɛqel-ik longtemps, tu peux pas tisser. Iruḥ-d urumi, yufa-d ad ttnitwayeɣ taṭapit berra, ur nekcim ara s axxam. Yenna-k: "Madame, cette tapis elle est jaune", nniɣ-as: "Merci." Yenna-k: "Vous faites à la main?" "C'est à la machine que vous faites." Nniɣ-as: "Non, on fait pas à la machine." Nniɣ-as: "On fait à la main." Yenna-k: "Non, c'est pas vrai." Yenna-k: "Je te crois pas." Nniɣ-as: "Tu me crois pas, venez avec moi, après tu me crois." Ruḥeɣ sakin kecmeɣ s aẓeṭṭa, ẓḍiɣ-d. Yenna-k: "Madame, chapeau, vous êtes de bonne mœurs." Nniɣ-as: "Merci." Dɣa ihi, imi i m-d-yenna cebḥen, yecbeḥ rrqem akken ilaq, rwaḥ kan ad nwali rrqem-agi. D acu d rrqem-agi? D acu? Wigini tura, wigini tura, nekkni s trumit i ten-nettwaqeɛ, wigini akken qqaren-asen les fleurs, un volet fleurs. Wagi neqqar-as akka am tḥezzamt, wagi neqqar-as bu tlata, bu les bandes, bu 100 tsekrin, xaṭer plusieurs tuccar i yesɛa neqqar-as bu 100 tsekrin. Xaṭer aṭas tuccar i yesɛa neqqar-as bu 100 tsekrin. Hata wagi diɣen neqqar-as tizitwaliyin. Sɛan akk, wagi diɣen neqqar-as akkagi yemfared, hata. Hatni. Yella wid akk ssneɣ, wid nekkni xaṭer zik s trumit kan i ten-. S trumit kan i thedder. Dɣa imi d-tenniḍ kemmi, mačči d kemm kan i yellan, llant aṭas n tmezgura. Dɣa ad nwali kan kra seg-sent. Tmezgura. N tmezgura. Ayya, ad k-d-sneɛteɣ timezgura. Ad k-d-sneɛteɣ timezgura. Dɣa ad nezwir, anta i d tamezwarut? Ɛebdeslam Werdiya. C'est la sœur de tagini. Asmi temmut weltma-s ur k-ɛniɣ, tuɣa-yaḍ aplas-ines. Ɛebdeslam Ṭawes, tesseḥfaḍ. Tesseḥfaḍ zik-nni. Tigi diɣen, akka diɣen, tinna Tigi akk, ulac tagi diɣ i d-yesɛa daɣen iman mi tefra igerrez 69, diɣ testeḥfaḍ, attan. Tagi diɣ, attan, d-yesɛa daɣen iman. Tagi c'est la sœur de Rnima diɣ, tessenti tapit-ines. Ay d-yesɛa d Ǧuhar, attan. Nni 1910, ay akka ttwaliɣ. 1912. 1912 i tella. Tagi 1921. Tagi 1921, tagi zik teznuzuy les tapis, zeṭṭ ixellayen, mais teznuzuy, tesɛa lxedma akka, tseṭṭu akka, win at diɣen. Hati. Hati. Tagi diɣen i l'ancienne. Yettwazen ṭawes, hati. Hati. Formation à l'école Ayt Hicem, jugement en 24. Attan tagi diɣ, tessen, l'ancienne tagi diɣ. Hati. Ɣni ma d-yesɛa. Taɣzayt, taɣzayt nniɣ-as tessen, tagi diɣ tessen, nniɣ-ak tagi diɣ, tesseḥfaḍ, teznuzuy, txeddem l'exposé, txeddem. Ihi akkagi aṭas, mačči d yiwet, ad tt-id-nebder. Mačči d yiwet, aṭas, aṭas tigi akk i ixeddmen. Tigi akk diɣ, tigi akk d tid yemmuten. Ma tella tagi diɣ zik teẓẓeḍ. Tagi diɣ d l'ancienne Ben Mɛemmar Dehbiya. L'ancienne akk n zik akk. Tagi diɣ aṭas ayagi-nni ay teḥfeḍ, 1920, 1930, tessen tiṭapit n teẓḍaṭ, la longtemps i teẓḍ. Tigi akk merra sakin akka, yiwen akken diɣen akka. Ad tent-yerḥem. Atan naja kuk. Yerna akk zik d ṭṭɛam. Tagi d tin diɣen akka teẓḍ zik. Merḥba yes-wen ar dagi ɣer taddart At Hicem, ɣer tmeɣra n tẓerbit n At Hicem. Nekkini d Madame Ben Ɛisa Fatiḥa nni Ben Qasi, membre de l'association Femmes Tisseuses, en même temps artisane du tapis n At Hicem. Ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar dagi ɣer ɣur-neɣ. Nekkini xeddmeɣ aẓeṭṭa n At Hicem, comme nettbeddil-as, nettamiliyuri-t, neẓẓaẓay-it, ncallah, ar zdat. Nxeddem inway i yellan, nxeddem sebɛa inway. Nesɛa acebḥan, aberkan, azeggaɣ, aqehwi, isem-is, rouge, blanc, les couleurs nesɛa, hata akk les couleurs nesɛa, nxeddem en blanc cassé avec le noir, nxeddem en blanc cassé avec le grenat, nxeddem en rouge avec le noir, nxeddem wagi style d'un couvre-lit, nxeddem-it en grenat, nxeddem-it en rouge, nxeddem-it en bleu. Kul yiwen ɛla ḥsab le goût i yebɣa ad t-id-yaf ar dagi ɣer ɣur-neɣ di taddart At Hicem. Voilà. Weḥd-m i txeddmeḍ deg uxxam? Aya, nekkini nxeddem avec la collègue-inu Bornine Ḥakima, nxeddem l'atelier dagi di taddart, deg At Hicem, di snat i nteɣ i nxeddem, en même temps, le stand kan sakin i t-necrek. Voilà. Azul. Azul. Ɛeslama-nwen. Isem-im? Isem-iw Madame Ayt Ɛebdelmalek Farida. Farida, kemm n At Hicem? Aha, nekk n At Hicem, Budafal. Anta taddart? Budafal. Budafal, anda tezga? Tezga-d di ṭṭerf n At Hicem, dɣa. Di ṭṭerf n At Hicem. Yeɛni, d lɛerc n At Hicem. D lɛerc. Lɛerc Micli. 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 Ɛin Lḥemmam. Ɛin Lḥemmam. Ṣafi, kunwi Micli, yeɛni, si zik, ya ad txedmeḍ abernus, ya ad txedmeḍ les tapis. Si zik. Si zik. Timɣarin-nneɣ zik merra xeddment tẓeṭṭent, sɛan akk, ulac axxam ur nesɛi ara aẓeṭṭa. I kemmini, ansi tlemdeḍ aẓeṭṭa? Lemdeɣ zik mi lliɣ d tamecṭuḥt, ttwaliɣ timɣarin-nneɣ amek i ẓeṭṭent, ḥemmleɣ-t, keččmeɣ ar ɣur-s aẓeṭṭa. Umbeɛd, à force, à force, kecmeɣ-d ar dagi ar At Hicem, xedmeɣ le stage-agi. Asmi telliḍ meẓẓiyeḍ ma tkecmeḍ s aẓeṭṭa bac ad tleɛbeḍ cwiya? Ḥemmleɣ. Ḥemmleɣ. Xeddmeɣ afus-iw bac ad ẓeṭṭeɣ. Ma ad d-tmeṭṭ tayaziḍt-nni ad tleɛbeḍ. Tayaziḍt, ad sselḥuɣ afus-iw ad ẓeṭṭeɣ. Ad tselḥuḍ akka afus. Tameṭṭut n ɛemmi txeddem-iten mliḥ, ḥemmleɣ ad kecmeɣ ad xedmeɣ yid-s. Si zik tḥemmleḍ, si la 15, d ayen i kem-yeǧǧan ad txedmeḍ lḥaǧa icebḥen mliḥ. Uri-aɣ-d kan d acu txedmeḍ akkagi. Ata. Wagi d aɛbal. Wagi d aɛbal n teslit. D kemm i ireqqmen-agi? D nekkini. Mi win ur kem-nessin ara, tin d tamacint. Aṭas n lalwanat, tesɛiḍ wagi aberkan. Nesɛa wagi la rouge. Hada rouge. Nesɛa wagi le blanc. Blanc et noir. Tagi d tisumtiwin n Buɛḍil. Ha-tt-a, tagi tetteddu akked Buɛḍil. Akkagi yeffeɣ-d akken ilaq. Tanemmirt-im. Ṣaḥa. Azul. Azul, ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen, la fête du tapis d'Ayt Hicem. Nettwaɛreḍ spécialement à la fête ass-agi. Nekkni, on représente le CFPA Iferḥunen. I wakken ad d-nesken, Llan aṭas les CFPA dagi. Aṭas, plusieurs CFPA, llan Tizi Rached, llan Ɛin Lḥemmam, llan Ibudraren. Plusieurs centres i yellan, c'est la zone 5. Bon, nesɛa plusieurs spécialités en apprentissage. Il y a la limite d'âge, ilaq ad dépasser 35 ans. Il y a plusieurs spécialités et c'est par rapport au niveau scolaire i yesɛa chaque amdan. U nesɛa plusieurs spécialités en résidentiel. Dinna, il n'y a pas limite d'âge. Nesɛa des formations qualifiantes, yesɛan 3 mois. Xas ad ilint d tilawin timeqqranin i dépassin l'âge, c'est-à-dire il y a pas de limite d'âge. Nettmenni-as, ncallah, ad d-asen s waṭas, ama ɣur-neɣ, ama les centres akk i d aɣ-d-yezzin, i la zone 5. Massa, puisque nhedder ɣef uṭapi deg At Hicam, d acu tzemremt, kunti, les centres de formation-agi i d-tenniḍ, d adawin, d amaynut, d ajdid, neɣ i wakken aṭapi daymen ad yili, i wakken ad lemdent tlemẓiyin ur nessin ara? Nettmenni, ncallah, ad ruḥent s waṭas tlemẓiyin ad iruḥen ar uṭapi-agi At Hicem, yesɛan azal d ameqqran di le centre At Hicem, i wakken ur yettruḥ ara later-agi-ines, d tid d-ǧǧant tmezwura. Ncallah ad lemdent akk tigad-agi i d-ikkren akka tura, ad ḥefḍent nutni, u ad kemmlent tid d-iteddun, ncallah, génération par génération. U nettmenni-asent, ncallah, afud igerrzen, ama i tid iɛeddan, ama d tid i d-iteddun. Nettmenni-asent, ncallah, la réussite. Massa, pour l'apprentissage, naɛam. Tettmuddum-asent la bourse? Nettmuddu-yasen la bourse, bien sûr. L'apprentissage. Akka bac ad as-nini i tlemẓiyin. Sɛant la bourse. Sɛant la bourse. Même résidentielle. Nehder ɣef les tapis, ad ruḥent ad xedment l'apprentissage, yerna ad sɛunt une bourse, un atelier, sya, ma la yili tessali tiwd diplôme, ad tesɛu cwiṭ n tedrimt ay s ara tdimari. Tanemmirt. Isellmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul. Azul, lɛeslama-nwen. Lɛeslama-nwen ar dagi ɣer-neɣ, la fête du tapis-agi. Nekkini xeddmeɣ d tacixet le centre de formation. Malheureusement, ur nesɛi ara des stagiaires ala le tapis-agi, ur nesɛi ara la relève. Awufan Ṛebbi asirem-nneɣ, tiɣri-nneɣ ad tɛeddi ar teqcicin ad d-ruḥent. Même si ur yelḥi ara tura, ad yuɣal ad yelḥu, mi ilaq ddewla ad tent-tɛiwen ciṭuḥ. Ad s-tefken la bourse, parce que c'est des villages le plus près-agi, xuṣṣen akk medden, ur sɛint ara lḥeqq n rrekba-nsent, ur sɛint ara cwiṭ n les moyens, ad s-xedmen cwiṭ imassen, akken ara refdent iman-nsent, ad ṭṭfent lmitier-agi. Parce que lmitier-agi d idammen-nneɣ, d rrezq-nneɣ, awufan Ṛebbi ur yettruḥ ara, axaṭer ma tkemmel akkagi, atan iruḥ. Ad nkemmel nekkenti d ayen iruḥ, ulac la relève, aql-i d tacixet, tella le matériel, llan rrecyax, tella la matière première, ass-a nesseḥfeḍ, ur nesɛi ara tiqcicin. Mi tiqcicin diɣ, Allah ɣaleb, ur sɛint ara lemɛawna, ilaq ad t-ɛiwnen, ilaq ddewla ad tɛiwen tigi ixeddmen lṭapi-agi, ad zzenzent lṭapi-agi, bac ad as-ternu encouragement i teqcicin. Imi ad twalint akka yebloki uṭapi-agi, amek ara d-ruḥent ad ḥefḍent? Ur ttnuz ara, ur yelḥa ara. Ṣafi, lukan i k-tɛiwen ddewla lṭapi-agi ad yelḥu, ad t-sselḥun, ad t-awin l'étranger, mačči d lḥaǧa yeqqimen, timura merra ttɛawanen lṭapi-agi, ḥaca nekkni ulac wa ɣ-iɛawnen. Yili lukan i k-yelḥa lṭapi-agi, tiqcicin ad tili la relève. C'est un encouragement. Ma twaliḍ akka yebloki, amek ara d-ruḥent ad ḥefḍent? Tanemmirt. Awufan Ṛebbi, ad s-txedmen cwiṭ n lemɛawana. Issa ad ruḥent ad ḥefḍent, wa ad sselḥun, ad tɛawen cwiṭ ddewla. Tigi iẓeṭṭen akkagi, les femmes tisseuses-agi, bac akken ad awin le produit-nsent ar berra, ad skecment idrimen, bac akken ad ferḥent nutenti, wa ad kecment tiyaḍ ad ɛanedent. Akkagi ur zmirent ara ad refdent le métier-agi, parce que atan yebloki. Le blocage-agi, d ddewla kan i izemren ad t-yekkes. Ma bɣan le tapis ur yettmettat ara, deg ufus n ddewla i yella. Ad tɛiwen tigi ixeddmen akkagi. U l'encouragement i teqcicin-agi ara d-ikecmen. Malheureusement, yella le matériel, yella la matière. Mais pas d'encouragement. Pas d'encouragement. Merci, très bien. Azul d aḥmayan i tulawin n At Hicam. Mazal-ikent teṭṭfemt deg wayen i d-ǧǧant wat zik, sut zik, ama yella d arqem, ama yella yakk ayen umi neqqar nekkni s teqbaylit iḥuyak, iɛdilen, mazal teṭṭfemt. Massa, kemmini i d-ixelqen tadukli n tlawin, amek i m-d-tusa tikti? Nekkini, Massa Itwazu Ṭawes, lliɣ xeddmeɣ lḥirfa-agi si ɛam 94 i sɛiɣ l'atelier, mi semmaɣ Sicilia. Nekkini i yesselḥuyen, i yettjirin l'atelier-agi. Nxeddem la formation i teqcicin-nneɣ. Nxeddem, tella l'association Tiliwa i yellan texdem dagini le tapis-agi n At Hicam, nexdem les expositions. Yuɣal l'association-nni Tiliwa, rran-t d le festival local. Yuɣal le festival-nni local, iruḥ ar Tizi Wezzu, ixeddem dinna les expositions. Nekkni tusa-d l'idée-agi-nni en 2017, nexdem-d, necrée-d l'association des femmes tisseuses n At Hicam. Nerra-d la fête du tapis armi d taddart-is, armi d taneṣlit-is, xaṭer dagi i d-ilul le tapis n At Hicam, dagi i ilaq ad tettwaxdam la fête du tapis di taddart-is, gar imawlan-is, gar tilawin n taddart-is, akk tmurt-is. Txedmeḍ tadukli. I wacu tadukli? D acu i d-iwi i tulawin n At Hicam? Tadukli-agi-nni tewwi-d déjà, nerra-d la fête du tapis ar taddart-is. Nerra-d tadukli tyawin, nettemwali i merra, ttdukkuyent-d tyawin, ttawint-d aẓeṭṭa-nsent, ad zzenzent di la fête-agi-nni, llant tid ixeddmen deg yexxamen ur tteffɣent ara. Mi ma d-taweḍ akkagi-nni la fête du tapis, srusuyent-d tiṭapiyin-nsent bac akkenni ad s-tenzent. Ttdukkuyent-d akk teqcicin n taddart, kul yiwet sani tezweǧ, kul yiwet sani truḥ, ttɣimin lɣaci ur ttemwalin ara. La fête-agi ssarament akk ɣur-s teqcicin, tiyawin n taddart At Hicam, bac akkenni ad mmeẓrent, ad mwalint, ad mwalin akk leḥbab, ad mmeẓrent i merra di la fête-agi. D tagnit n tdukli. D tagnit n tdukli i d-isdukkuyen akk tiqcicin akk n taddart At Hicam. Massa, ula d kemmini tzeṭṭeḍ. Nekkin ur zeṭṭeɣ ara, mais ça n'empêche, nekker-d taddart-iw tagi, xas ur nzeṭṭ ara, ma la fête du tapis d-nas i merra, ad nɛiwen i merra, kul yiwet s wayen imi tezmer. On donne tout un coup de main. Sut Hicam akk zeṭṭent, kemmini vous faites l'exception. Xemmi ṣṣeḥ, tinannatin-nteɣ merra zeṭṭent, timawlatin-nteɣ merra zeṭṭent. Nekkni s tigi yeffɣen akka akk ar lberrani ur nzeṭṭ ara. Nedda d tislatin akk ar tmura tiberraniyin ur nzeṭṭ ara. Yawan-agi-nni ad d-nuɣal i merra, ad nɛawen akk tid izeṭṭen, ad nɛawen di l'exposition, ad nɛawen di leqdic, kul yiwet d acu ad tɛiwen. D acu tettḥussuḍ mi ara d-tuɣal ɣer taddart? Ad ttḥussuɣ la nostalgie, bien sûr. Je retrouve les cousines, sut taddart-iw, tid i ɣriɣ, mes élèves, yiwet yiwet tinna. Nettemẓra, ça fait des années ur nemẓer ara, on se retrouve di la fête du tapis. La fête du tapis mačči kan d aẓeṭṭa kan, tusma taddart n At Hicem akk nemlili merra. S umecṭuḥ, s umeqqran, s win yeffɣen ar lɣerba, s win yeffɣen ar Lezzayer, s win yeffɣen ar tmurt nniḍen. Kul yiwen anda yettabaɛ taxbizt-is, aɣrum-is. Mais la fête du tapis, nettdukul di merra, nettnejmaɛ di merra. Tadukli. Tadukli. Massa, kemmini tḥemmleḍ rrqem? Ḥemmleɣ aẓeṭṭa. Ḥemmleɣ. Ẓeṭṭeɣ deg uxxam, ẓeṭṭeɣ. Ḥemmleɣ-t, ḥefḍeɣ-t, ẓeṭṭeɣ. D acu n rrqem tḥemmleḍ? Ḥemmleɣ-ten akk. Wali-aɣ-d kan ismawen-nsen. Ẓeṭṭeɣ-ten akk. Akka, par exemple, wagi d bu tlata, wagi d Fik, bu tmeqrunin, bu les bandes, ẓeṭṭeɣ-ten akk. Bu 100. Ḥemmleɣ-ten. Bu 100 d talemmast-is. Talemmast n rrqem d wagi. Ad tẓeṭṭ akk wigi, mi talemmast-is d ta. Wagi-nni bu 100 yexdem cwiṭ meqruṭ. Xaṭer tameqruṭ nxeddem-as tamemt. Donc, tameqruṭ-agi-nni deg-s taẓidat, tagi d tayemmast uẓeṭṭa n At Hicem. Deg-s taẓidat, ad tt-ḥemmlen akk lɣaci. Tagi i nexdem i uẓeṭṭa n At Hicem, d tayemmast-is. D acu tettḥussuḍ mi ara yili la treqqmeḍ, yessali uẓeṭṭa, tekkseḍ-t-id, ad twaliḍ? Ad tḥusseḍ s lferḥ belli aẓeṭṭa-nni fi tɛetbeḍ, atan yekkes-d, ad twaliḍ yelha. U même tameṭṭut-nni ma t-id-tekkes, ad tessirem ad tezzenz, ad d-tawi ciṭuḥ umeṣruf-is, tiyawin At Hicem. Ɛacent mliḥ zik-nni s uṭapi-agi. Kunni taddart At Hicem, zik ttas-d les cars, ttawḍet-d ayamma d taddart At Hicem, ur neḥwaǧ ad nruḥ anda nezzenz, ur neḥwaǧ ad nqelleb. Les touristes i ɣ-d-ittawḍen s axxam, des fois ma ur d-ufin ara iẓeḍwan fuken, ad ttraǧun di berra anta sen-d-yawin aṭapi. Ya ssmaḥ i ddunit i iqeyben akkagini, wamma zik-nni taddart At Hicem tɛac akken lɛali s uṭapi-agi. Ad s-nerr tajmilt d tameqqrant aṭas, aṭas i uẓeṭṭa-agi, akk i t-yawin, akk i t-ixedmen, ama d tid yemmuten, fell-asent yeɛfu Rebbi, ama d tid yeddren. Ɛṭit ṣṣeḥḥa, s teɣzi leɛmur-nsen. Massa, i kemmi d acu ɣ-d-tiniḍ ɣef At Hicem? Nekkini lḥaṣun, nekkini ddiɣ-d ar dagi d tislit, nekk taddart-iw d Ṭaqa. Je me sens bien, taddart At Hicem tettwassen s uẓeṭṭa-ines, tettwassen s tdukli n warraw-is, tettwassen s, moi, je ne trouve que de belles choses deg At Hicem. Massa Ayt Wazu, d acu s-tmenniḍ? Ttmenniɣ-as i uẓeṭṭa-agi-ni ad ikemmel ar zdat, ad tili la relève. D wagi i d aɣbel-nneɣ ameqqran. Xaṭer tura, nekkini zik-nni j'ai assuré la formation i teqcicin, qqarent di CFPA, xedment l'apprentissage ar ɣur-neɣ di l'atelier Cécilia. Mi leɛwam-agi ineggura, ulac tiqcicin ara ixedmen. Ttmenniɣ, ssarameɣ ad d-uɣalent teqcicin-agi, ad tili la relève, xaṭer neɣ ma ulac, ma nfuk nekkti, ma nemmut nekkti, dayen la relève, aẓeṭṭa-agi ad yuɣal ad yemmet. Ttmenniɣ di Rebbi, ama d les autorités, ama d wid teɛna temsalt, ad s-d-fken akk afus i uẓeṭṭa-agi, bac akken ad yetḥaya. Ad yuɣal s wudem ajdid ar taddart At Hicem. Ncallah ad aɣ-iweffeq Rebbi bac akkenni ad t-nwali yuɣal-d. I ma nuɣal ɣer ssuma, amek i d-taɣemt tiɣawsiwin, ama yella d les couleurs, ama yella, xaṭer aẓeṭṭa yesɛa aṭas, ama yella d id, ama yella d ttawilat nniḍen. Ttawilat nesɛa aṭas, nesɛa aṭas n wuguren, ama ɣef la matière première, déjà ur tt-nettaf ara, yernu ɣlayet, surtout mi iɛedda lkuruna, neqqim acḥal ur nexdim ara. Ulac la matière première, mi iɛedda lkuruna ur tt-nufi ara. Tura xas tella la quantité tamecṭuḥt, yernu ɣlayet mliḥ. Donc aẓeṭṭa-agi n At Hicem yezwar-as ras imal. Aṭas i t-iḥemmlen, aṭas i t-yettwalin ay acekkit, des fois qqaren-aɣ-d kra mi ruḥeɣ ɣer Strasbourg, i qqaren aẓeṭṭa-agi n At Hicem mačči d tuẓḍin i yeẓḍa, c'est une broderie. Ur uminen ara belli nẓeṭṭ-it, tellement yelha, yecbeḥ. Mi ma s-tiniḍ i yiwen acḥal i yeswa, ad k-yini dommage ɣlay. Mi netta, d ttawilat-nni s ulac ad naf la matière première tewjed, ad tt-naf rxiset, ilaq nekkni awi-d ukan ad nezzenz rxis. Mi Allah ɣaleb, wa meɛdur, wa aḥdid. Acḥal la teqqim tmeṭṭut deg yiwen am wagi? Tameṭṭut ad teqqim deg wagi-nni waḥed ccher. Wagi ma teẓḍ kan kra yekka wass tout le temps. Mi mu teẓḍ ara kra yekka wass ad teqqim kter. Xaṭer la laine-ines rqiqet, wagi, yernu d lexyuḍ ad tḥettbeḍ, c'est des formes géométriques. Donc ma tɣelṭeḍ kan deg yiwen, ilaq ad tessekfyeḍ bac akken ad t-id-tɛiwdeḍ. Aẓeṭṭa n At Hicem yewɛer, yernu deg uqerru-nsent akk i tettawit, mačči ur ttwalit ara anda ad t-id-txedmeḍ, tḥefḍeḍ-tt, safi ilaq ad tḥettbeḍ. Bac ad tḥettbeḍ, ad ternuḍ lxiḍ rqiq, ad teddzeḍ, yewɛer bac akken ad d-yali uẓeṭṭa-agi. Tanemmirt-inem. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul. Azul d aḥmayan, merḥba yes-k imi d-tusiḍ, ncarek lferḥ-agi n tmeɣra uṭapi n At Hicem. Kina lɛeslama yes-k ar dagi ar ɣur-neɣ, nekkini d yiwet tḥirafit qbel ad iliɣ Ass-agi dagi lliɣ d taḥirafit, lliɣ daɣen professeur d'enseignement professionnel dans le domaine de la tapisserie et je suis la vice-présidente de l'association des femmes tisseuses pour la sauvegarde et la promotion du tapis. Alors, am ass-agi-nni, am akken teẓram, d tameɣra utapi n At Hicem, usan-d akk di yal tamurt n Lezzayer, les cinq neɣ les sept wilaya i d-yusan, wiyaḍ ad d-ttasen tura. C'est pour fêter la fête du tapis. Que la fête du tapis, c'est un patrimoine. Aẓeṭṭa n At Hicem, c'est un patrimoine, c'est un tapis qui a un décret présidentiel, qui a le premier prix à l'UNESCO. Ass-agi, l'association, on a créé cette association pour sauvegarder notre patrimoine. Ad d-iniɣ i tmeqqranin-nneɣ, xas mmutent, nekkni aql-aɣ deffir-sent, ad tent-yerḥem Ṛebbi, tigi yellan ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-nsent, nekkni aql-aɣ ayen d-ǧǧant neṭṭef-it d agerruj. Akken ɛacent yis nutenti, ad nɛic nekkni yis s lḥerma, s leqder, s sser, s lɛezza. Ma akken twalam, aṭapi, wi t-ixeddmen, xeddment-t tlawin yettilin deg uxxam, les femmes rurales, i ur tteffɣen ara, neɣ aṭas deg-sent ur ɣrint ara. Safi, même si c'est un tapis, c'est un métier rentable, c'est un métier d'avenir. Alors, on demande akk i tlawin neɣ i teqcicin yebɣan ad xedment une formation dans le cadre de la tapisserie. Alors, teqqar, merḥba yes-went ad txedmemt une formation, que c'est un métier rentable, c'est un métier d'avenir. Alors, nous, l'objectif de notre association, c'est pour sauvegarder le patrimoine. En plus, c'est pour avoir le label du tapis n At Hicem. Nekkni ala nqeddec pour sauvegarder, bac ad nesseḥriri ɣef wayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ, xaṭer lejdud-nneɣ d wid i yeẓran d acu d lqima n lḥaǧa. Nekkni tura i gapu am nutni bac ad netbeɛ later-nsen, ad ten-igapu n ṭṭaɛa d ṛṛeḥma.